dali. Oh. Binitawan naman. Hoy, dito. Hoy, dito. Ito, hello. Diyan ka magaling sa kain-kain eh. Dito. Dito. Oh, yan, nasunod oh. Naririnig yung ano mo eh. Dito. Dito. Up. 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 Dali. Ay, Dixie. Oh, nangamot na naman oh. Dali. Up. Oo nga. Dixie. Paano naririnig yung tasa mo? Dixie. Di pwede. Dixie. Dito. Up. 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 Oh, nangangot. Ano ba ga? Dixie. Wala, di pwede. Oh, ayan. Nasa mid ka na. Baka may mga dito. Dixie, dito. Uy, ako nalaglag. Pera ni Sarah, pakalat-kalat. Dito, dali. Dito, dali. Dito, dali mo dito. Come. Dito, dali. Dali. Dito. Kunin mo yun. Dali, kunin. Kunin mo yun, dali. Kuha. Bigyan mo sa akin na yun. Kuha mo. Dali. Naku naman, tamad. Dali. Dixie.